Авӑн уйӑхӗнче пӗтӗм тӗнчипе муковисцидоз чирӗпе кӗрешмелли уйӑхлӑх ирттереҫҫӗ. Раҫҫейре паян ҫак чиртен 5000 яхӑн ҫын асапланать. Пирӗн республикӑра вӗсен шучӗ 50 ҫынпа танлашать, чылайӑшӗ – ачасем. Пӗчӗккисен шӑпине ҫӑмӑллатас тӗллевпе Шупашкарти ача-пӑча больницинче кинезитерапи пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Шупашкарти ача-пӑча клиника больницинче пуян опытлӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен кулленхи ӗҫӗнче ҫӗнӗ меслетсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пульмонологи уйрӑмӗнче кинезитерапи кабинечӗ уҫӑласса та тахҫантанпах кӗтнӗ вӗсем. Халӗ муковисцидоз, тепӗр майлӑ каласан, сывлав органӗсен чирӗпе асапланакан пӗчӗк пациентсен сывлӑхне ҫӑмӑллатма кунта пур услови те пур. Муковисцидоз чирӗпе чирлекенсене тата ӳпке, сывлӑш чирӗпе чирлекен ачасем валли. Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек кабинет уҫнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл пысӑк усӑ ачасене, амӑшӗсене усӑ парать. Кинезитерапи кабинетӗнче ачасем сывлав гимнастики тӑваҫҫӗ, тӗрлӗ хусканусем урлӑ хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех чир йывӑрланасран хӳтӗлеме пулӑшать. Ҫав вӑхӑтрах велосипедпа ярӑнни те, ҫуран утни те сывлав тытӑмне хушма ырӑ витӗм кӳнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Сиплев учрежденинче вӗреннӗ хусканусене вара вӗсем килӗсенче те пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Халӗ хамӑр тӑрӑхри пациентсемпе танах юнашар регионсенчи ачасем те кунта сипленме пултараҫҫӗ.